FM. Aho muri ko murakurikirana Radio Impanda FM iri kwisamiranira ku mugwa mukuru wa Mubimbi kuri mega RC 107.0. Aho rero ikiganiro cyacu ari ingene abantu twokwiga kubumbwa n'ivyo dufise. Aha ni indirimbo ya Kamikazi rero avuga ati avuga ibyo dukorera ngaha muri ino si, ati bitebe bitebuke, ati bizosuzumwa, ati nimba ubikora nabi, nimba ubikora neza, ati bizosuzumwa. Hama ndi yaho ndabona ubutumwa ku ruhande, ariko mu mwanya tuza tubusoma, twongera turamutsa rero n'abari kuri urubuga ngurukanabumenyi rwacu rwa Facebook, aho wandika ko Habyarimana Ezekiel, hanyuma ugaca ukurikirana ikiganiro cacu en direct. Hama ndi yaho rero ndabona ubutumwa bwa Roteri buvuga ati biragoye, ikintu cyose ni ukuba ukiyumvamwo, ati nanjye nakunze radiyo yacu, ati kuko ni radiyo yajya kuduhuza, n'ukuri ndakeguka, ati kuko nabyisanzeho. Ndamwitaba. Ndagushimire cyane Roteri. Roteri ari hejuru cyane, hejuru cyane ku Kirama. Ndamushimire cyane, ndamushimire cyane. Ati rero abantu twige kumbwa n'ibyo dufise, ureke kuza umenga wobumbwa n'ivyanaka, kandi nako utazi ingene yaronse bijya, naka ntuzi ingene yaronse bijya. Wewe rero nubumbwe n'ivyo ufise kabisa, ureke kwama warangajije amaso ngo naka ko afise bijya, ngo nanje ngo ntagize bijya. Oya, reka, wowe kora aho uhamvya, kora aho uhamvya, kora aho uhamvya, nta ngorane n'imwe. Umenye ingene uvyitwaramwo, ingene umenye ingene ubikora, ingene ubivyijanamwo, ungene n'ingene urabe n'ingene ubisohokamwo ivyo bintu urimo twenze. Ubibutse intambara nyinshi cyane.